tässä utluinnarni atuartuttamammik 20 minuttimik sivisusaqartumi minnerpaamik timi atorlugu atuartitineq ingerlan tartussaavarput ingerlattarparput nassuiarsinnaavara imatut soorl assersuutigaluu matematikkarnermi atuagarsuunnangikkaluarluta issialluta kisianni aamma sammisa aalлаавигалугит pinguaatseqarneq timi atorlugu soorlu miloriartaarneq ilasiniarnermi toqqisaq аллаттортарлуу таа иласинеқ тими аторлугу киситсинеқ ингерланнеқартарлуни иматусулиериусеқарсинаасарпугут атортут илинниартитсумми илинниартитсуммут пиги сагут атортаккагут илинниартитсоқатита аама аасиннааваа аторлугиллу таакку атортут таа иммитсиннут канорна оқалуттууссинаасарпугу укоқану атугассаанерсут таава илинниартитус тамармик классиму сумуллуунна налеққуссарлугит аторсиннааниассагаммик. Jeg synes jo, det er dejligt og befriende, at en skole, i et godt samarbejde med en skole, kan man lave individuelle planer for vores unge, som tit kommer fra brudte skoleforløb og brudte skoledrømme, og som ligesom skal genopfinde glæden ved at komme ned i en skole. Og på den måde, at man ikke skal nødvendigvis sidde stille på en stol hele dagen og indtage læring, men faktisk også kan kombinere det med noget fysisk aktivitet en gang imellem. Kombinere det med den her fantastiske natur, vi har i de her omgivelser. Kombinere det med grønlandsk kultur omkring jagt og ud at finde bær og lave noget med de bær. Og så stadigvæk inkorporere matematik, dansk, grønlandsk osv. Det synes jeg er en rigtig god måde at gøre tingene på.